Hello everyone. Thank you very much for joining CROSSCUT Asia Delicious Online Film Festival online talk session. I am Ishizaka Kenji and I am a senior programmer of Tokyo International Film Festival. English-Japanese interpreter is Matsushita Yumi. CROSSCUT Asia Delicious Online Film Festival is held on a special website from 21st of January till 3rd of February, co-organized by the Japan Foundation Asia Center and Tokyo International Film Festival. Launched as a section of Tokyo International Film Festival in 2014, CROSSCUT Asia showcased diverse Southeast Asian films with a focus on different aspects for 6 years until 2019. It returns here in a special 2-part online version. CROSSCUT Asia Special Edition featuring delicious films from Asia and Encore CROSSCUT Asia. Total of 13 films from the 2 parts will be screened free of charge. We will host online talks with directors from 5 films from this special edition featuring delicious films from Asia. Online talk sessions will provide valuable opportunities to connect the audience with the directors. And we hope many of you have watched the films online will join us. Of course, those who haven't seen the films are welcome as well, but please be aware that there might be some spoilers. Now let's invite our guest. Director of 2020 Thai film, My Love is Soup. Please welcome the director, Mr. Kriangkrai Monwichit. Nice to meet you. สวัสดีครับผมเกรียงไกรมนวิจิตรนะครับผู้กำกับภาพยนตร์รักน้ำสุขๆครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ Hello, I am director of My Soup is Love, Kriangkrai Monwichit. It's a pleasure to meet you. よろしくお願いします。何とお呼びすればよいのか。 How shall I call you? Is it okay I call you Mr. Kriangkrai? ได้ครับ Yes, that's fine. はい。大変若く見え You ますけれども、look very young. お年 Is は may I ask your age? 40ครับอายุ40ปี I am 40. ちょっとびっくりなんですけれど Oh, も I am surprised to hear. 失礼いたしました。 Well, 今日は excuse ご me 出 for 演いた that, だい and てありがとうございます。 thank you very と much ても for 面白い such 映 interesting 画で film. 見ながらいろんな This ことを film is 学べる educational よう in な some ways, and it's 楽しませていただ entertaining きました。 at the same time. ขอบคุณมากครับขอบคุณมากยินดีมากเลย Thank you very much. Yes, I'm happy with that comment. 最初に監督ご自身のことをちょっとお聞き I'd したいん like ですけ to れども、 learn a little bit about you. これはマラユ料理という英 So, 語の字幕で Malayu あるんですけども cuisine. マラユ料理というか That's what it ムスリムの人たち says in the English subtitle, but so 食文化 it's ということ Muslim があって food culture 監 that's 督自 featured. 身のご出身 And like to そ learn, れから監督も I understand you are Muslim その弟でいらっ yourself. しゃるのかそのあたり I'd just like to check with you. ครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงบ้านเกิดของผมเองครับผมเป็นคนมุสลิมในพื้นที่มาลายูครับใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ Yes, this film is actually a story about my hometown. Malayu is about 3 provinces in the south of Thailand. This area, they have Malayu, say, culinary 日本のね、tradition. 日本語字幕を作るときにちょっと通訳の方翻 So 訳 I 者の方 discussed with the subtitler. Someone worked on the subtitle of this film. So Malayu culinary style or Malayu food. So that's what it says in English subtitle. But I am, we're wondering
what should the Japanese subtitle be? I mean, those viewers have already watched by the time you watch the film. I mean, the film comes with Japanese subtitle, but if you can enlighten me, what would the appropriate translation would be? โอเคครับอาหารมาลายูมันคือเป็นอาหารต้นกำเนิดมาจากแถบมาลายูก็คือมาเลเซียอินโดอะไรพวกนี้มันเป็นอาหารที่เป็นอาหารถิ่นนะครับในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็อาหารมันจะออกเป็นคล้ายๆมีความผสมเป็นพวกมัสมั่นเป็นอาหารมัสมั่นพวกแกงกะหรี่ไก่อะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นการประยุกต์ในให้ถูกกับรสชาติของคนในพื้นที่ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขาเรียกว่าอาหารไทยมาลายูครับประมาณนั้นครับ Yes, Malayu food. They originate from Malaysia and India, but now you actually Malayu food is the cuisine enjoyed in 3 prefectures in southern Thailand, so including Masaman curry and chicken curry. So it's actually now called Thai Malayu food. That would be the. I see. So why don't? So let's call it Thai Malayu food or Thai Malayu cuisine. So Thai Malayu cuisine. Would you like to share with us its characteristics? อาหารไทยมาลายูนะครับมันก็เป็นอาหารที่ค่อนข้างที่จะมีความเขาเรียกนะมีถ้าพูดถึงนะครับก็จะมีหลากหลายครับมันจะมีอย่างแกงมัสมั่นไก่ใช่ไหมฮะแกงกะหรี่นาซิดาแกซึ่งเป็นอาหารพื้นที่อย่างในภาพยนตร์ก็จะมีเรื่องนาซิดาแกใช่ไหมฮะที่ค่อนข้างจะเป็นตัวคีย์เวิร์ดของหนังแล้วก็มันจะคล้ายๆข้าวมันแกงไก่เขาเรียกข้าวมันแกงไก่ก็นั่นคือนาซิดาแกแต่ว่านาซิดาแกเนี่ยก็จะเป็นอาหารถิ่นที่เป็นอาหารประจำถิ่นเลยที่แบบว่าอาหารสำหรับทุกคนพื้นบ้านทุกที่ก็คือจะกินกันหมดเลยอาหารนาซิดาแกแล้วก็นาซิดาเมาะอะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นอาหารสไตล์แบบมีความมันมีความหวานติดหวานหน่อยด้วยนิดนึงครับอาหารมาลายูก็จะมีความหวานหน่อยด้วยแล้วก็จะเป็นอาหารที่มีส่วนผสมของเครื่องเทศค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะครับเครื่องเทศเนี่ยจะค่อนข้างรสชาติค่อนข้างจัดแล้วก็แต่จะไม่เผ็ดนะครับจะไม่เหมือนอาหารไทยซะทีเดียวอาหารไทยทางใต้เนี่ยจะมีความเผ็ดแต่อาหารมาลายูเนี่ยจะไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นแต่จะมีความติดหวานแล้วก็มีความมันซึ่งจะอร่อยครับต้องลองได้ชิม ครับ Yes, Thai Malayu food is rich in a variety. For example, Masaman curry is one example, and nasi dage featured in the film. It's similar to chicken rice. So this is something very much enjoyed locally. It's a typical sort of local cuisine. Quite greasy and little sweet, and lots of spices are used. But it's not as spicy like a hot spicy food compared to regular Thai food. So it has little sweetness. So this is the food of your childhood, something you've been familiar with. Is that correct? ใช่ครับกินเกือบทุกวันเลยตอนเด็กๆจะกินบ่อยมากเพราะเป็นอาหารถิ่นที่แบบว่าตื่นเช้ามาก็จะนั่นแหละนาซิดาแกคืออาหารที่เป็นคือถ้าใครเป็นคนในพื้นที่ครับแล้วก็ได้กินอาหารนาซิดาแกแล้วก็ไม่ได้กินไปแล้วก็กลับมาอยู่ต่างถิ่นหรือไปอยู่ที่อื่นเนี่ยมันคือความทรงจำในวัยเด็กที่สามารถจดจำรสชาติได้เพราะมันมีรสชาติที่แบบเป็นอาหารที่แบบผมบอกไม่ถูกมันเหมือนอาหารที่ทุกคนต้องกินนะครับประมาณนั้นนะถ้าเป็นคนในพื้นที่ครับ Yes, that's right. When I was a child, I ate it almost daily. So nasi dage, I actually used to have it for breakfast. So it is the memory of my childhood, such a memorable taste. So people who left this place and once they are older, this is the nostalgic food for those who left the region. Okay, so speaking about the film, so for Thai film, so that featuring Thai Malayu food,
That I don't think I've really seen much of them. So such if Thai films with such theme, would you think it is quite rare? เมื่อก่อนน่าจะมีอยู่เหมือนกันครับแต่มันนานแล้วไม่ค่อยได้เห็นแต่ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารครับเป็นเรื่องของเรื่องของพื้นที่แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของคือในพื้นที่3จังหวัดมันจะมีเรื่องของความรุนแรงในเรื่องของอะไรนะการก่อการร้ายแต่จริงๆแล้วมันเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่มันมีอยู่ที่ผ่านมาแต่ว่าก็มีหนังที่ออกในแนวแบบสื่อสารในเชิงของสงครามหรืออะไรเนี่ยซึ่งมันอาจจะไม่ได้ส่งเสริมแต่ว่าผมมองว่าหนังมันควรจะเป็นสื่อสารวัฒนธรรมเพราะว่าในพื้นที่มันมีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอะไรที่ดีๆอีกเยอะครับผมก็เลยสื่อสารหนังออกมาแบบนี้แต่ว่าเรื่องอื่นๆมันจะมีก่อนหน้านี้เคยมีในอดีตนานแล้วครับหลายสิบปีแล้วที่เป็นเรื่องของแนวออกคอมเมดี้เคยมีอยู่ครับแต่ผมจำชื่อหนังไม่ได้แล้วครับเคยมีอยู่เรื่องนึงครับ Yes, some decades ago there was one comedy film, but this film wasn't really featuring food. And as for other Thai films, not related to food, but sort of border conflict, were films depicting border conflicts did exist. But there are such, nice cultures to be featured in the region. That's why I depicted those in this film. So I'd like to learn how this film was really being made. I understand the script is by not by you, but somebody else, and I'd like to learn how this film came about. คือที่จริงคนเขียนบทก็เป็นภรรยาของผมเองครับแล้วก็คือเราคิดด้วยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าภาพยนตร์ที่มันยังไม่เคยมีเรามองว่าที่เป็นสไตล์แบบเนี้ยในพื้นที่ที่สื่อสารเกี่ยวกับวัฒนธรรมในพื้นที่มันไม่ค่อยมีไม่เคยมีมาก่อนด้วยที่อย่างชัดเจนเราก็เลยแบบมันน่าสนใจแล้วก็เป็นการสื่อสารวัฒนธรรมอาหารซึ่งคนน่าจะไม่เคยได้เห็นนะครับก็เลยคิดว่าโอเคอยากจะลองทำเรื่องนี้ขึ้นมาส่วนคนเขียนบทก็จะเป็นภรรยาของผมที่เป็นคนเขียนบทเพราะเขาเป็นนักเขียนบทแล้วครับส่วนผมก็จะเป็นดีเรคเตอร์ก็จะมาดูเรื่องของการพอเขาเขียนเสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูว่าโอเคบทต้องแก้ยังไงให้มันเหมาะกับการถ่ายสามารถถ่ายได้เพราะผมจะเป็นคนในพื้นที่ผมจะรู้ว่าผมต้องบอกว่าโอเคบทแบบนี้ได้เนื้อหาจะต้องเอานัสซีดาแกเอาอะไรเข้าไปอะไรประมาณอย่างนี้เข้าไป Actually, a script was written by my wife. And yes, so we, from the origin, we really thought about this film story together. And this was something not featured in the film till now, so I thought that would be interesting. And the local food culture, I think, is hardly known. So after my wife wrote the script, because I'm from this region, I sort of made a little correction or made alterations, say about some detail that to be more true to the region. So with that script, the idea then it was accepted or it was approved to get started with the filming. คือที่จริงแล้วเราใช้ทุนของเราเองนะครับในการทำภาพยนตร์แล้วก็ค่อนข้างใช้เวลาในการทำอยู่เพราะว่าเราต้องหาทุนด้วยแล้วก็มาทำด้วยก็เลยภาพยนตร์ก็เลยใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างนานแล้วก็พอมีเงินแล้วก็มาถ่ายเสร็จปุ๊บพอเราทำเสร็จเราก็ไปคุยกับทาง M Picture ครับที่เป็นค่ายหนังในบ้านที่เป็นผู้จัดจำหน่ายก็เขาเห็นภาพยนตร์เขาก็เลยสนใจก็เลยเอาเข้าโรงภาพยนตร์ให้ครับประมาณนี้ Well, it's all funded by myself. So that's why it took me quite a while to complete the film. So I saved money, I had a little break, then I shot it. So that's how film's been made. And M Pictures, I proposed this, to this distribution company, and they agreed to distribute it.
Oh, that's really an independent film. Okay, so this being independent film, all the staff and cast or the crew, they are from southern Thailand? อ๋อก็จะมีคนในพื้นที่ที่เป็นคนใต้ที่เป็นคนมีชื่อเสียงแบบเน็ตเน็ตไอดอลครับเป็นพวกแบบเน็ตไอดอลแล้วก็มีนักแสดงที่เป็นนักแสดงดังในที่ในเมืองไทยครับก็เป็นเข้มมัสวีอะไรพวกนี้พี่นุกสุริดาเต้ปิติศักดิ์อะไรก็เป็นนักแสดงดังอยู่แล้วครับที่เป็นอยู่ในอยู่กรุงเทพครับก็จะดังในทั่วประเทศอยู่แล้วก็จะมีผสมกันครับระหว่างนักแสดงในพื้นที่จริงแล้วก็นักแสดงในนั้นนะครับ Yes. Some internet idol, celebrity from southern Thailand, and one of the main cast, someone who is known nationwide, known actor. So mixture of sort of cast. Now regarding food, because they look delicious, and there are so many of them, one after another. So you have tapped on the expertise of a professional chef who actually made all those food. ครับก็มันมีผสมเชฟหลายๆท่านครับเชฟอย่างซี่โครงแพะย่างนี่ก็จะเป็นเชฟที่เขาเก่งทางด้านทำซี่โครงเลยครับแล้วก็อย่างนาซีตาแกก็จะเป็นแม่ค้าที่เขาขายอาหารอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะทำอาหารพวกนี้แล้วเราก็มาตกแต่งให้มันดูสวยด้วยประมาณนี้ครับแต่เป็นของที่กินได้จริงๆครับ Yes, I asked various chefs. Lamb spare rib, I asked a chef. And as for nasi dage, this rice, someone with a food style, I asked her to prepare it. And then I sort of displayed it presented in a sort of neat way. Yes, there are many variety of food, and satay is something I'm familiar with, but there are quite unique or lesser known food. ได้ครับมีอันไหนที่สนใจอยากให้ดู Which one are you got interested in? I'm happy to talk about them. ですねYes, nasi dage. I'm very curious. And there is, for example, fried tofu salad with spicy peanut sauce. So tofu, of course, we have that in Japan as well. I wonder what the taste is like. อันนี้เป็นสลัดแขกครับสลัดแขก Yes, that's actually Indian style salad. มันเป็นสลัดที่แบบว่ามีรสชาติแบบเป็นสลัดนะครับแต่ว่าน้ำสลัดเนี่ยมันจะมีความเป็นเหมือนแกงถั่วประมาณเนี้ยผสมกันอะไรครับ So it's salad, and the dressing is actually bean curry style. So it's really a mixture. It's a combination. The film as well. It is multiple cultures are being mixed. That's what makes it also interesting. At the rival restaurant's menu, at the Soros restaurant, they serve this food. What is that? อันไหนนะครับ which one is that? The one in the middle. อันไหนครับ Yes, with many plates. The one at Soros. อันนั้นเป็น mix and match หลายๆอย่างผสมกันครับมีโรตีนะครับมีข้าวหมกแล้วก็มีอะไรนะไก่กอแระ Roti and kamok. That is a chicken rice, and gai kole, that's chicken meat. And all that, you mix them all or you eat them individually? กินทีละอย่างครับมันสามารถกินมิกผสมก็ได้ครับเพราะมันกินได้นั่นหมดเลย Yes, eaten individually, but you can also mix them as well. と
So Thai Malayu restaurants, in the films, they are very classy restaurants, but in Bangkok, do you find such restaurants? There are a few of them. อ๋อไม่ครับและนี่คือเราพยายามทำให้มันดูยกระดับอาหารมาลายูให้อยู่ในไฮคลาสแต่ที่จริงแล้วอาหารมาลายูทั่วไปก็จะมีร้านดีๆก็มีครับแต่อาจจะไม่ถึงขั้นขนาดระดับแบบลงอะไรนะ5 ดาวหรืออะไรอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับ Well, in the film, I featured like high-end 5-star restaurants, but there aren't restaurants of that such like 5-star restaurant. There are good ones though. そうすると我々ねタイ料理 Well, は we are familiar with Thai food イサ and ン料理っていうのはだい Isan ぶ日本では cuisine are now gradually known in Japan. But when it comes to Thai Malayu cuisine, is that not so common in, say, Bangkok? อาจจะยังไม่ถึงขั้นระดับอาหารอีสานครับคือมันยังไม่กว้างขนาดนั้นแต่ถามว่าถ้าในพื้นที่ค่อนข้างจะเป็นอาหารที่ประจำถิ่นแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาในกรุงเทพหลายๆร้านนะครับเริ่มมีแล้วบางจุดก็จะเห็นได้ละบางเหมือนผมเห็นวันก่อนผมไปที่นึงซึ่งผมก็บังเอิญไปเจอพี่ชายเขาพาไปนี่ก็ร้านอาหารมาลายูทุกอย่างเป็นอาหารมาลายูเลยซึ่งเขาจัดร้านได้ดีมากอยู่แถวนนทบุรีซึ่งก็อร่อยมากครับตรงนั้นก็อร่อยจริงๆถ้ามาเมืองไทยก็ไปร้านนั้นก็ได้ครับซึ่งได้กินหลายๆเมนูมากจากตรงนั้นครับ Yes, Thai Malayu cuisine is not as widely, say, known or enjoyed as Isan food, but it's enjoyed in some certain areas. So recently, you also have there are restaurants in Bangkok, and there's one in Nonthaburi province that my brother took me, and it was very delicious. So yes, if you visit one of the restaurants, I suppose you'll get to yes, enjoy a variety of food here in Thailand. Oh, I would love to visit, yes, once the pandemic is over or the situation has improved. ครับยินดีครับถ้ามาเดี๋ยวบอกผมได้ครับเดี๋ยวผมพาไป Oh, yes, definitely. I will take you around. ありがとうございます。はい、それちょっとお話のストーリーのことね。About the story of the film. So your wife wrote the script, and such story. So you had discussions together and then built the storyline. คือเริ่มต้นเลยเราอยากทำภาพยนตร์ครับตอนแรกนะครับแต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีก็ดูหนังไปหลายๆเรื่องก็เลยแบบคิดว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้เราทำได้ดีหมายถึงว่าให้เรารู้สึกว่ามันต้องให้อะไรบางอย่างกับสังคมด้วยให้อะไรบางอย่างที่มันมีคุณค่าเราก็เลยมองว่าอาหารวัฒนธรรมมันคือสิ่งที่อยู่กับผู้คนการที่เราสร้างภาพยนตร์เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมส่งเสริมอาหารแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยเหมือนอย่างตอนนี้ก็ตอบโจทย์แล้วว่าอาหารมาลายูเป็นที่รู้จักก็อาจจะส่งเสริมให้กับอาหารมาลายูซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่ผมดีใจมากว่าสามารถทำเป้าหมายตรงนั้นสำเร็จเราตั้งต้นตรงนั้นก่อนส่วนมันก็เป็นโจทย์ทำให้เรามองหาภาพยนตร์แบบไหนเราก็เลยได้ภาพยนตร์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็โอเคแล้วก็เริ่มเขียนบทไปแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับที่เรารู้ครับ Firstly, the origin is that so I wanted to make a film. That was the starting point, but I didn't know what to what story, which story. And then I thought what I'm good at and what is it, to convey meaningful message to the society. Then it dawned on me that the culinary culture is something very close to us, and also I thought it might help local economy by introducing local cuisine. And now after this film has been released, Thai Malayu cuisines actually is more widely known. So I suppose I managed to fulfill my objective. 中にお
So it's mentioned that the story is that the Minnie's grandfather was a royal chef. So there was such story, there was such profession that it's based on some true story. I understand it's a fictitious story, but in southern Thailand, in traditional society, you talk to people and you've come up with this setup. If you can elaborate on that. ก็หาครับข้อมูลซึ่งเรารู้ประวัติในพื้นที่อยู่แล้วมาลายูเริ่มต้นมาจากปาตอนีอะไรเนี่ยครับก็ในพื้นที่เรารู้อยู่แล้วเพราะผมเองก็ต้นตระกูลเองก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาณาจักรปาตอนีก็คือมีต้นตระกูลก็คือเป็นอะไรเขาเรียกว่าคุณแม่ก็เป็นเมื่อก่อนในรุ่นทวดหรืออะไรผมก็จะไม่ได้แต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสุลต่านปัตตานีครับเมื่อก่อนซึ่งผมก็จะไม่แน่ใจว่ายังไงบ้างแต่ว่าเราก็ทราบข้อมูลมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กว่ามันมีอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เรารู้ข้อมูลส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยว่าทิศทางของสุลต่านลำดับมาเป็นยังไงแล้วก็สมัยก่อนมีพ่อครัวมีอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อาหารมาลายูในยุคนั้นเป็นยังไงก็เราก็เลยเส้นเรื่องก็เลยมันสร้างมาเป็นตัวนางเอกเป็นลูกหลานของลูกหลานของพ่อครัวในวังหลวงประมาณนี้ครับ Yes, in the past, there was Pattani area, Pattani Kingdom, and my mother's side relative, their great-grandparents, they have worked for Sultan, something I heard. I mean, the details are unknown. But I was somewhat familiar since my childhood about this connection and the history. So I did research about Sultan and how the royal, say cooking, culinary culture was, and then I came up with a story that the protagonist is the ancestor has ancestry in royal, is the grandparents is a royal chef. So soul food of Thai people, is it quite different back then? ก็เอาจริงๆแล้วหมายถึงแตกต่างกันหรือเปล่าล่ะครับว่าอย่างไง You mean whether there were differences? Meaning, yes, what royalties ate and what commoners ate. So there were differences? อ๋อไม่ครับอย่างข้าวยำอะครับข้าวยำอะไรนะข้าวยำบูดูครับที่มีอยู่ในนั้นนะเมนูนะก็มาจากในวังครับเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีสุลต่านที่แบบว่าคือกินอาหารแบบกันแบบว่าจนแบบว่าไม่ได้ดูแลอะไรเลยสุดท้ายก็ท้องอืดเหมือนกับว่ามันมีเรื่องเล่าครับก็คือว่าเหมือนท้องอืดท้องอะไรแบบนี้ก็เลยหมอในวังก็เลยคิดข้าวยำขึ้นมาที่มีสมุนไพรแล้วก็ทำให้ทุกอย่างก็สุขภาพในเรื่องของการกินอาหารอะไรก็ดีขึ้นอะไรครับประมาณนี้ก็เลยเป็นข้าวยำน้ำบูดูขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันก็มีจากอาหารวังก็อยู่เหมือนอาหารพื้นเมืองแหละครับเขาไม่ได้อยู่เป็นแยกขนาดนั้น Yes, the royal, the food in the royal household and what common people ate, there weren't that much differences. So there is a food featured in the film khao yam, and this is actually very much common people's food. And Sultan, in fact, ate a lot of good food and has fallen ill because of, and then the doctor said, if you eat khao yam, you will improve. So then the king actually, the Sultan regained health. So it wasn't too big of a difference back then. That's interesting. So in southern Thailand, so we hear in news about conflict. That's something we see in the news, etc. But there is such rich food culture. So through your film, I learned, and yes, so it's something I discovered. So, director, so you wanted to emphasize, as you mentioned earlier, to convey the rich food culture and in a way to promote your local region.
So because what's featured in the news, you want because of what's commonly reported, you wanted to show different aspects of your home country, home region. ใช่ครับไอ้นั่นก็เป็นจุดประสงค์หลักด้วยที่มองว่ามันมีอะไรที่สวยงามอีกเยอะครับถ้าพูดถึงมันทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องแหล่งท่องเที่ยวมันถูกปิดกั้นไว้ที่แบบคนไม่ได้เห็นเพราะเห็นแต่ภาพความรุนแรงจริงๆแล้วอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเด่นด้วยซ้ำครับในพื้นที่มันมีหลากหลายมากแม้แต่ขนมผมยังถ่ายทอดไม่หมดเลยครับ เอาจริงๆยังมีอีกเยอะเลยครับที่ไม่สามารถใส่เข้าไปได้มันมีหลายอย่างที่เป็นอาหารที่แบบโดยเฉพาะขนมเนี่ยจะเยอะมากครับขนมมาลายูที่แบบอาจจะไม่เคยเห็นที่อื่นเลยก็จะมีที่นี้แต่ผมไม่สามารถใส่ได้หมดเพราะส่วนใหญ่จะเล่าเรื่องอาหารที่เป็นอาหารหนักแบบอาหารแบบทั่วไปครับแต่ก็ยังไม่หมดนะครับที่เราเล่าไปหมดมีอีกเยอะเลยครับที่เป็นอาหารตั้งแต่ในอดีตก็เยอะมากครับ Yes, that's right. Such rich food culture and touristic places are hardly seen because conflicts and all these are the things that's featured in the news. Such rich food culture, it's really way beyond what I featured in the film. So if you, of course, go back in the past, there are lots of other menu and also sweets that I wanted to include, but I couldn't fit them all in this film. I see. So for the future, so maybe this can be series, the Southern Thai culture series, that you have something for the future. อ๋อก็ดูอยู่ครับแต่คือผมก็พยายามทำภาพยนตร์ให้มันหลากหลายด้วยแต่ว่าหนังที่เป็นเกี่ยวกับมาลายูผมก็มีพล็อตเรื่องหลายเรื่องอยู่ครับที่ทำเตรียมไว้มันจะไม่ใช่พล็อตเป็นสกรีนเพลย์เรียบร้อยแล้ว2-3 เรื่องอยู่ครับที่ถือสายทอดวัฒนธรรมแต่ว่าก็ยังไม่ได้เริ่มแต่ตอนนี้กำลังทำภาพยนตร์ที่สื่อสารวัฒนธรรมของไทยอยู่ทั้งประเทศที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินไทยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งจะอีกแบบนึงเพราะผมชอบดนตรีตั้งแต่แรกก็เลยมาทำเรื่องเกี่ยวกับวงการเกี่ยวกับเพลงไทยเพื่อให้คนได้ทั่วโลกได้รู้จักว่าเพลงไทยก็จะมีอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็กำลังทำอยู่ครับกำลังถ่ายทำกันอยู่ครับ Yes, that's something I have in mind. The Thai Malayu culture has such variety. So actually, I do have 2-3 ideas for the next script, but what I'm currently filming is actually about all of Thai. It's actually a film about Thai music, Thai musicians. So there are also a good Thai music that I like to convey to the rest of the world. Is that fiction or a documentary film? อ๋อเป็นภาพยนตร์เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาใช่ไหมคะไม่ใช่ด็อกเมนทารีเป็นฟีเจอร์ฟิล์มครับเป็นบทภาพยนตร์ Yes, it's fiction, a feature film. ドラマっていうことですねใช่ครับดราม่า inspiration drama ครับ Inspiration drama, I call it. I see. クリアンクライさんは So, Mr. Kriangkrai, I understand you started your career as a musician and then director of photography, and then this film is your directorial debut. So, you think you will continue working as a director for the time being? ใช่ครับก็ทำหนังเป็นผู้กำกับเนี่ยครับความปรารถนาคือความถนัดมีความรู้สึกว่าเราเข้าใจมันแล้วเรารู้สึกว่ามันมีอีกหลายอย่างที่เราอยากจะทำออกมาในฐานะผู้กำกับครับ Yes, I would like to continue working as a director. There are many things I'd like to do in a film. じゃあそろそろ最後の質問 Okay, so this would be the last question. このトークはいろんな国 So this talk session can be viewed by people in different countries. So what are the things that you would like to convey through this film? Perhaps you can tell me as your last remark. ได้ครับก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็สิ่งที่เราอยากจะสื่อสารคืออันดับแรกคือเรื่องของวัฒนธรรมอาหารกับคนนะครับที่เป็นมุสลิมมาลายู
สิ่งที่เราต้องการสื่อสารคือให้เห็นในมุมมองอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านที่สวยงามครับเป็นด้านที่มีมีมีศิลปะมีความสวยงามในเชิงศิลปะแม้แต่ในเรื่องอาหารศิลปะอาหารพื้นที่ที่จริงมีหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องราวของศิลปะที่เราไม่สามารถถ่ายทอดได้ทั้งหมดแต่ว่าเราก็พยายามถ่ายทอดออกไปในเชิงของศิลปะวัฒนธรรมอาหารมาลายูนั่นคือสิ่งที่เราต้องการสื่อสารออกไปรวมถึงเรื่องของวัฒนธรรมของมุสลิมในพื้นที่ที่มีเรื่องของความเรื่องราวของความรักในแบบมุสลิมเป็นแบบไหนที่ทำได้จะเห็นสังเกตได้ว่ามุสลิมก็จะไม่ได้มีเรื่องของการจับไม้จับมือกันใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราสื่อสารวัฒนธรรมในเรื่องของผู้หญิงผู้ชายในแบบมุสลิมที่สื่อสารกันในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ในเรื่องของสไตล์การทำภาพยนตร์ของผมก็สื่อสารออกไปในแบบนั้นเหมือนกันครับว่าผมมีสไตล์ในการทำภาพยนตร์ในแบบนั้นซึ่งอาจจะยังเพิ่งเริ่มต้นในเรื่องแรกแต่เรื่องถัดไปเนี่ยเราได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วว่าเราจะพัฒนาต่อไปในด้านไหนในเรื่องของการทำภาพยนตร์ก็อยากจะฝากเรื่องภาพยนตร์เรื่องถัดไปด้วยว่าอยากให้ติดตามด้วยครับประมาณนี้ครับครับ Yes, what I wanted to convey through this film is Muslim Malayu cuisine and culture, and there are lots of artistic cultures in this region. So this time I featured food, and I think I managed, though I couldn't convey everything. And another thing is that Thai Muslim expression of love. They don't really display love and affection, but how they convey love through really, physical contact. And my style, well, this is my first film. So I'm still immature in my style. So hope that I will, be more skilled and mature in my next film. はい、2本目の作品、それからその後のいろいろな計画があるので、Yes, I understand you already have many plans and things lined up. So I very much look forward to your future project. And I'm wishing you all the best. ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก Thank you very much. はい、ありがとうございました。今回は愛のスープより So we had Mr. Kriangkrai Monwichit, どうもありがとうございました。 director of My Love is Soup. ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ Thank you for joining us. 本日は CROSSCUT ASIA Delicious Online Film Festival. Thank you for joining this talk session. The film festival will continue till 3rd of February, Japan time. And we have good films lined up, so please catch other films as well. ごきげんよう、さようなら。 Thank you for joining and goodbye.